dai na ngai hku na htawn shalai na mungga ga baw gaw, Karai Kasang hta kangka si dung kamsham let asak hkrung ga, ngu ai re. Karai Kasang hta kangka sadi dung let makamsham hte asak hkrung ga, ngu ai chyum ga, ga baw re. Chyum laika hpe shawng hti na re. Chyum laika gaw, Tara agyi laika dawng ba 8 dawng kaji 1-22 kaw na 23 du hkra hti na re. Ya Israela masha ni gaw Gideon hpe, nang anhte hpe Midian masha ni a lata na hkye la mi ai majaw, shu mashi shu masha prat du hkra, anhte a ntsa e up nga mi, ngu nna hpyi mu ai. Gideon chyawm gaw, ngai nanhte a ntsa e up na n rai, ngai sha mung up na n rai, Yehowa shi nanhte a ntsa e up nga ai. Ndai chyum laika hpe anhte myit yu nna, dai ni anhte amyu sha ni, Wunpawng amyu masha ni a ginra hta e majan gasat nga ai. Dai hta de a majaw gaw, anhte hkum sha ai lam ni amyu myu rai nga ai hpe anhte mu chye chyalu rai nga ai. Hpyen yen ai lam, anhte buga de ngwi ngwi pyaw pyaw n nga lu nna, bra mat wa ai lam ni gaw anhte mu chyalu rai nga ai. Rai yang gaw, ndai dai na ngai hku nna, anhte a mabyin hpe, ndai tara agyi prat na mabyin hpe dingdaw nna, chyum masa hku nna tang madun na hku rai nga ai. Israela masha ni a aprat asak hkrung ai lam, hkawm sa lam hta, Gideon ni, Samsun ni, Debora ni, Yephtha ni, shanhte amyu masha ni hpe hkye hkrang la na matu grai shakut shaja sai. Ndai tara agyi ni hpe Chyum laika hta hti yu ai shaloi gaw, marai 12 re hpe ngai gaw sagawn lu ai. Dai hta e, tara agyi kaba gaw marai manga, Chyum masa sagawn ai ni marai manga hpe lata la ma ai. Dai gaw Samsun ni, Gideon ni, Yephtha ni, Ehud ni, Debora ni rai ma ai. Rai gaw, ya ndai Gideon hpe ngai lata ai hku re. Anhte lai wa sai majan hta mung Gideon a lam grai mying gumhkawng lai wa sai i, Gideon bum. Rai gaw, Karai Kasang hta e shi grai kangka ai, sadi dung ai re hpe chye lu ai. Ya ndai Gideon a ndai tara agyi laika ni hpe yu ai shaloi, ya ga shadawn dawng kaba 17 i, dawng kaji 6 hta e ning nga ga da ai. Dai aprat e Israela amyu hta hkawhkam n nga ai langai hte langai tinang ra ai hku galaw ma ai. Anhte Wunpawng amyu masha ni, hpa majaw masha ni hpyen gasat ai hpe hkam ra ga ta? De a ga san gaw ndai rai nga ai. Gideon a chyum masa gaw ndai rai nga ai. Dai aprat e Israela amyu hta hkawhkam n nga ai, langai hte langai tinang ra ai hku galaw ma ai. Kadai wa mahtang tinang ra ai hku galaw ai kun? Anhte Wunpawng amyu masha ni rai kun? Shing rai, anhte hpe gasat ai ni mahtang rai kun? Ndai hpe anhte dinglun yu na matu rai nga ai. Israela masha ni a labau hpe yu ai shaloi, Egutu mungdan de shanhte shaning 400 jan ning bawng ring, bawng hta e rawng nga sai re. Dai hpe Karai Kasang chye, dai majaw, ndai Mawshe hte rau i, n mai sai, shanhte hpe zingri zingrat ai lam hpe ngai na nngai. Dai majaw, an a lit rai sai, nang Hparo hkawhkam kaw sa su, ngu nna shangun dat ai i. Shangun dat ai hte maren, shan bungli galaw ai majaw, shapraw la lu sai. Shapraw la lu nna, Mawshe gaw matut nna shan hpe woi awn sa wa sai, shan hpe jaw na rai nga ai ngu ai mungdan de woi sa wa sai. Rai timung, shi mung asak kaba wa sai re ai majaw gaw, shi a malai Yawshu gaw bai matut nna, ndai bungli hpe gun hpai wa sai. Ndai labau ni anhte yawng chye chyalu re ai. Yawshu a prat hta, Karai Kasang hku na Abraham hpe ga sadi jaw ai Hkanan ngu ai mungdan hpe gasat nna lu la sai. Lu la ai hte maren, shanhte amyu 12 re hpe lamu ga ni yawng garan nna jaw sai. Ya, ndai tara agyi a prat hta asak hkrung nga ai Israela masha ni a asak hkrung lam hpe yu shaloi, shanhte Mawshe a labau hpe mung n dep kau dat sai, Yawshu a labau pyi n dep kau dat sai. Mawshe hte Karai Kasang gara hku hkrum shaga lai mat sai, Yawshu hte Karai Kasang gara hku hkrum shaga lai mat sai, ngu ai hpe n chye mat sai. Dep ai ni she dep ai. Rai yang e, ndai shanhte tara agyi prat hta gaw, Israela masha ni gaw, ndai mi kaw na nga nga sai i, ndai ni grai ahkyak ai hku rai nga, dai aten hta e grau nna Israela masha ni hpe zingri ai ni gaw, Hpilisti ni, Midian ni, Amori ni, Hkanan masha ni rai nga, nang kaw grai lawm ai, hpa rai nna zingri ma ta? Ndai gaw, lachyum lahkawng nga, Chyum laika lachyum shaleng ai wa. Shing rai nna, ndai, dai aten na masha ni gaw, moi na Karai Kasang hku nna, Israela masha ni hpe numhtet numra galaw ai mungga ni hpe n na ai majaw, Karai Kasang hpe mung malap kau sai. Karai Kasang a yaw shada ai asak hkrung lam hpe malap kau sai majaw, Karai Kasang gaw gara hku galaw ai ta nga yang gaw, ndai shanhte hpe sharin shaga ai hku nna, dingsang ndai hpyen ni hpe dat dat ai. Dai ni hpe zingri mu, dai ni hpe yam sha mu, ndai ni hpe nanhte e gasat mu. Maga mi hku na gaw, Israela masha ni n sum na hku makawp maga ai, ndai tara agyi ni hpe shangun dat ai, makawp maga la na matu, Karai Kasang gaw naw nga ai ngu hpe dum lu na matu, ndai lam, dai ni anhte mung, Wunpawng amyu masha ni mung, ndai hte maren hkam sha nga ga ai kun, ngu ai gaw ga san rai nga ai. Rai yang gaw, teng ai, dai aten hta Israela masha ni hta e hkawhkam n nga, hkawhkam n nga ai re ai majaw gaw, ndai wora 1 Samuela laika daw ba 8 hta bai tsun ai gaw, anhte hpe tara dara na matu hkawhkam jaw mi, nga nna hpyi ai lam hpe Samuela n ra wu ai rai nna, Yehowa gaw hpyi san wu ai. Ga, ya ndai Samuela ngu wa gaw, ndai tara agyi 12 ngut ai hpang, hpang jahtum na gaw Samsun rai nga. Samsun si mat wa ai hpang, matut nna hkawhkam tai na gaw, ningbaw ningla tai na gaw, Samuela re, shi gaw myihtoi mung re. Rai jang she, ndai gaw mung masa lam loi mi garan mat wa, garan mat wa, ningmu le i, gara hku garan mat wa ta? Samuela gaw ndai mungkan masha hku na hkawhkam arawng aya hpe la nna up hkang ai hpe shi n ra ai. Chye ai shi gaw, Karai Kasang nan hkawhkam rai nga yang me, hpa rai nna nanhte hkawhkam hpyi ai i, ngu ai. Rai yang e, nang gaw, Karai Kasang gaw bai ning ngu ai gaw, jaw u da. Shanhte hpe hpyi ai hte maren hkawhkam jaw, hpa majaw nga yang gaw, nang hpe masin pawt nna, nang hpe kabai kau ai n re. Ngai nan shanhte hkawhkam rai nga ai hpe, shanhte ngai hpe hkawhkam n shatai mayu ai majaw rai malu ai, ngu ai. Ndai lam rai nga ai. Rai gaw, mi kaw na pyi gaw ndai Gideon hpe gaw, ndai tara agyi ni hta Gideon gaw grau nna ahkyak nga ai e, ndai wa hpe mahtang anhte hpe hkawhkam shatai yang gaw, mai nan hten ngu na mi na chyum ga gaw i, loi mi kata lam sawk yu ra nga, Gideon gara hku nga na kun? Gideon gaw Karai Kasang hpe kangka sadi dung ai hku na, asak hkrung ai lam re hpe chye lu ai. Ngai nanhte a hkawhkam n tai lu ai, Nye a kasha ni mung nanhte hpe n up na, Karai Kasang she nanhte hpe up u ga, ngu ai lam rai nga. Ya ndai lam hte seng nna, anhte hpa baw myit yu ra ga ta? Anhte shawng de gara hku sa wa na rai ta? Anhte gasat ai mung ya mung matut nna, dingyang arai nga ai. Anhte a hpung masha ni mung matut nna, hpyen yen tsin-yam, IDP naw matut nna byin taw nga ai. Dai hku byin taw nga shanhte kashu kasha ni, anhte mai byin ai ram zinlum nga ga ai, rai timung, n dang zinlum ai. Aten na wa jang gaw, shanhte kashu kasha ni gaw, gara hku byin wa na, ngu ai lam hpe bai matut nna myit yu ai shaloi, anhte dai na ngai hku na, ndai tara agyi prat nna mabyin hpe myit dum nna, ndai anhte Karai Kasang hta kangka sadi dung ai makam masham hte asak hkrung ga, ngu ai ga baw hpe la ai rai li ai. Rai yang e ya, anhte a mung masa gaw hpa baw byin wa ta nga gaw, ndai lam ni hpe hparan lu na matu, Tsapan 21, anhte a Panglung Conference de sa nna bawng ban na rai kun, n rai kun, ngu ai gaw manghkang rai nga le i? Rai yang e, dai gaw e, bawng ban ai lam hta, shi a npawt nhpang gaw hpa baw rai ta nga yang gaw, ndai moi anhte hpe Inglik prat kaw nna, Inglik e up hkang ai kaw nna, shanglawt woi la ai gaw Aung San rai nga. Aung San hku na 1947 ning hta shi, ndai constitution gaw da ai tara hpe shi gaw da sai. Ndai hta e, npawt nhpang gaw da ai tara hta e gade lawm a ta nga gaw, sanit lawm ai hpe ngai hti hkup ai. Ndai sanit lawm ai hta, nambat mali hte manga hpe ngai hti yu ai. Hti yu shaloi gaw, ndai gaw anhte bum nga masha i, ndai Inglik hku gaw minority nga i, rai timung, ndai gaw bum nga masha, myu sha ni, mungchying sha ni ngu rai nga. Mungchying sha ni hpe grai makawp maga ai, gaw da ai tara re hpe ngai hti yu ai. Shing rai nna, dip dip, dip lup dip sha ai lam, galaw na lam hpa n lawm ai, masha shagu a hkaw ahkang dai kaw lawm nga, mungkan madang hku na, mungsang madang hku na, dep hkap ai madang hku na ka da ai hpe mu lu ai. Rai jang gaw, dai hpa n ra sa, dai aten hta. Rai tim, dai hpang daw dai gaw ndai lam ni mat mat wa ai. Anhte a kanu kana jan, Aung San Suu Kyi hku na, gara hku myit ai kun? Ya aten hta, Chyum masa ndai ga, tara agyi masa hku nga yang gaw, ya anhte hta, anhte a prat hta, anhte gaw shakut ai le i, KBC kaw na shakut ai, tara hku shakut ai. Anhte hpyen yen hkum nga ai ni, anhte a matu, myu mungdan a matu ningbaw ningla galaw nga ai ni, hpung masha ni yawng a matu, anhte gaw lusha gam hkra akyu hpyi ga ai. Lusha gam. Dai gaw anhte a matu grai dik nna shakut ai lam rai sai. Rai timung, ngai dai na ningmu jaw mayu ai gaw hpa baw ta? Ndai Israela masha ni zawn zawn, anhte hpa baw galaw ra ta? Kaga amyu sha ni zawn, kaga mungdan ni zawn, htunghking lu nga ai hte maren, hkawhkam lu hkra anhte hpe hpyi ya mu, hpyi ya mi, Samuela hpe hpyi ma ai. Samuela dai hpe ninghkap ai, rai timung, Karai Kasang gaw jaw ai. Jaw mu da, hpa majaw, ngai hpe ninghkap ai rai ma ai. Rai gaw ya, ndai anhte matut nna asak hkrung sa wa shaloi, anhte myu sha ni mung, anhte Karai Kasang hpe kamsham ai ni mung, anhte kanang na sa ai rai ka, rai ta? Abraham, Mawshe, Shawlu, Dawi hkawhkam, Yesu Hkristu a mungga matut nna anhte sa wa ai ni rai ga ai. Dai hte maren, mungkan e, mungkan masha zawn zawn, sut masa lam, mung masa lam hta mung, shangang shakang let anhte asak hkrung sa wa ra ai rai nga ai. Karai Kasang hpe mung n malap, re ai hta anhte a gaw da ai tara gaw kaning re ai rai na ta? Gaw da ai tara n lawm ai sha, gumchying gumsa hku na up hkang ai mungkan e law law nga ai. Dai hte maren, ya American mungdan hta gaw, tara kanu 10 hpe npawt nhpang shatai nna, mungdan hpe gaw gap nga ma ai. Yawng gaw, anhte Karai Kasang a ningmu lawm let, up hkang ai chyawm gaw, hkawhkam gaw, du ni gaw, shinggyim masha rai na, rai timung, ntsa de shi hpe hpaji jaw ai, wenyi hku na lam madun ai, hpaji hku na lam madun ai yawng gaw, Karai Kasang a ningmu hku na madun nna, asak hkrung sa wa ai re. Dai ni anhte KBC Wunpawng amyu masha ni hpe up hkang ai gaw, kaning re ai hkawhkam rai ra na ta? E, dai Karai Kasang a Chyum laika mungga hte hpawn rai nna, anhte myit dai mang ai tsun shaga ai lam mahkra, sadi dung let, Karai Kasang hta sadi dung let, anhte hkawm sa chye ai hkawhkam ni rai ra ai, ngu hpe, ndai tara agyi laika gaw anhte hpe lam madun nga ai re. Rai nna, lai wa sai ahkying aten hta, 4, 5 ning, anhte hta laja lana byin ai aten hta ngai gaw manaw manang hte shahta ai, tsun shahta ai shaloi, gara hku tsun a ta? Dai ni anhte Wunpawng amyu masha ni hkawhkam n lu ga ai. Teng ai, anhte hkawhkam gaw KBC re, Karai Kasang a mungga ni, dai hte anhte myit hkrum nna, kahkyin gumdin nna asak hkrung nga ga ai re. Ramma ni mung ramma ni, shanhte shanhte Karai Kasang a mungga sharin nga ma ai. Nu num ni, nu num ni, shanhte shanhte Karai Kasang a mungga ni, ramma ni, kaji ni, wa la ni, yawng gaw, KBC e matsun ai mungga hta myit hkrum let, anhte asak hkrung nga ai re. Dai hku matut nna, anhte asak hkrung yang, ning re ruyak tsinyam mahkra hpe mung hkam la lu nna, Karai Kasang a matsun maga hpe anhte na la nna, kahkyin gumdin ai amyu, awng dang ai amyu, tai wa lu na ga ai re, ngu nna, ndai tara agyi laika hta hkan nna, mahta nna, nye a mungga hpe anhte yawng Karai Kasang hta kahkyin gumdin ai amyu tai ga, ngu nna, mungga hpe htawn shalai nngai law.